Bolletje op mek, hè? Uit. Hè? 15. Lastig. We hebben die bal hoor, daar weer hoog. Maar hoe, doe mij dubbel hoeft er nooit op te slaan, begrepen. Ja. Dat wie die net kust, toch? Nee, hè? Nee. Die water nog zijn. Hij trekt nog vast, hoor. Ja, lekker. Ja, Ik kan bed bed. Ik kan bed. Ja, dan moet je nu op het net zitten, hoor. Oh, dit is erop. Ja. Denk nou douchen en alles, Jan? Ja. Netjes, hè? Leuk! Goed dat ze hut. Moet niet retourneren. Die bal had een vaart al. Ik denk dat het jou bent. Johan, dat is thuisvoordeel. Ja. De bal wint de vloer. Ik Maar ik heb ook een keer een voorsprong komen. Ah ja, dat jammer. Ja. Hey, cameraman. Oh, knap. Had er een gat in dan. Jammer, jammer, ze de ballen, jongens. Trek maar, bal. Nee, hoor niet, hè? Oeh, oei. Die zwierkracht. Ja, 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 ja. Dit is onze buis, hè? Ja. Ja. Oh, ziek idee! Yay! Zo! Ja, maar hoe nieuw? Je rekt het net. Je rekt het net. Time. Hey, je bent hoor. Time, ja. Ja, je is een bedrijf. Ik ben net bij, hè, want de kop is die schip weer gaat scheef op. Ja. Kom joh, kom joh. Hij wint. Ah! Hartstikke sterk hakken die, hè? Ja. Oeh. Hou de kinderen van straat. Juice. Juice. J-U-I-C. Nee, jongen. J-U-I-C. Juice. Hey, Juice. Doe even eigenlijk nog nooit aan zo. Dat is mooi, hè? Dat zijn weg. Oh, die hekken, man. Dat die hekken, hoor. Ja. Oeh. Nee, no hâld him. 40, 30. Oh, wow. Yay! Oh. Doe hem. Ja. Ja! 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 Woe! Ja, niet bij hem de haren. Ja, ja, dat ja. Maar beide, hè? Ja, maar beide. Ja, publiek. Ja. Ja, dan ga ik hem werpen. Maar ze maar niet pakken, hè? Ja, zeker voor twee, twee. Ja. Twee. Drie zelf. Hij zit ik maar bij de voet nog in de bal.